¿Qué vas? ¿Criticándome que no te gusta el corte y diciéndoselo a todo el mundo? Vale. Me parece perfecto. Pues prepárate que te voy a hacer un corte que te va a encantar. Sí. Voy a ir calentando, venga, va. Vamos. Venga, que este corte te va a alucinar, verás. Venga, primo, prepárate. Ay, un cortecito. Va. Hola, ¿y ahora te gusta, guapo?